pemulunan kadang besar. Jime din sana de saudara adik kakak ipa jadisan adina sesi rumah lampu tampil ambo katakan tambah. Indak tadi bilang dekaratuk anyalah magala kapabilang kapatuk pemilikan sambah di pernikahan. Sambah sama kita pulangkan kepada Allah pernikahan diperilikan di hadapan angku pemulunan kadang sahabat tua kembali salam ke Pakistan. Rupanya menjadi kebenaran di Stan Marajo madok katih badan diri ambo jipuk dengan tadi panik pakai baranti patang pakai pamalam buah rundiangan antara sultan satu jangku pemulunan kadang sahabat tua. Iolah sawajah berjalan bayu wakatu pemula mencari bule kesajian pipiah dan setapiak di anjuran bayu yang kamu nyambut di katu yang kamu jawab bagi kok di baliau duduk berjalan iolah bayu kakak wakatu walaulah kok kate lah bating adahkan ke bawah lah batakuikan lah bailikan bang umpamali lah bahanyangkan bang umpamukana dalam pada itu dapik lah di baliau bule dan sajian pipiah dan setapiak ditumpak bayu yang kamu nyambut di katu kamu jawab tatumpah bu katih pada diri ambo. Baji kok diambo barik bapikue ringan bajinjang lalu nyo gayuang kadisambit kato kadijawab. Akan tetapi sungguh pun baitu banasa kali sabalun gayuang basambit kato kajawab bakajiyo malang demi. Baji kok dia teh baka mujuran laye takapang angin tibo lawi nyo tarang kuatu salamat sajo palayaran kandang manay sampai batuan. Baji kok dia teh baka malangan laye takapang badai tibo ombak batapua kiri kanan. Itu pacah nak kurung mati anak dagang serai-serai. Artinya mana? Kok indak tahu lambak banyak kuah indak taralia bak memanggang sepanjang kebenaran sultan yang katangah nak babari yang bo suku jadi. Nah, iya itu kau nanya sekarang. Benar. Sepanjang kebenaran sultan Marajo nang katangah lalu menurut adik ngalamu kesakunan sang dalam lalu ikian batu. Baji kok diambo gayuang nang menjadi sambui ngakatu nang menjadi jawabnya. Munah limbago gayuang basambui pusako kato bajawab Sultan Marajo dilaye samo di bari maaf dibatin samo kita tenang parolah ala kesenang kita Marajo. Lah sampai sebenarnya. Bilanglah sama Marajo. Kalau kesempatan tapi ada dulu kato Bastina kemudian kato Bus capek itu kalau gitu. Jadi kecapeknya lihat kena kuliah tidak berlaku salah. Sabi saya yang terkena seperti